ba. Mane koson lo nang dode mo ne hane? Dode lo. Lake. Ring voi lo guys dei. Pitong chemang ne chini pin lo. Nang lang. Hello. Hunmili Teronpi lo ma? Mane ne pu bang actress Hunmili Teronpi lo ma pu ya le. Mane guys, ingsam ong ma ajo mati adi do big big do ve ma lasi komat si mane prank call ning ma jadi ma pu. Actress Hunmili Teronpi aphansi mane prank call po pusi mathalo, lasi langsi call po. Ajo yo, theklong lake nangtum na di. Si video clarity bang meme na tate, lasi nang lang na de, langsi call po. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel. और आज है मैं हमारे कार्बी आंगलोंग का actress, popular actress को प्रैंक कॉल करने वाला हूँ गाइस। उसका नाम है हुनमिली तेरनपी। उसका एल्बम का सॉन्ग का नाम है ओ Ne Seng Kehang Abang Jadi Ver Ne Nangphan। वो गाना का एल्बम का एक्ट्रेस को, उसको मैं प्रैंक कॉल करने वाला हूँ guys. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum pini bang prank call si call ji. Komat lo chini ma nanglitum, lake badu abang pi ta kali, lake Joyram Bey pen cheparjan verver abang pi abang lo, amen ke pilo. Nanglitum ta chinipo, Hunmili Teronpi. Arje tame pik lapen ning dok pik ya the. Lasi lahan si prank call call po guys. Lasi nang lang na de ha de. Koson reaction de la chini pin lang first time lang mati lasi lang na. Let's go. अच्छा, हमको सिखा रिया है। De, actress Hunmili Teronpi aphan call lo guys de, nang lang na de ha de. Jo la ka number ke call lo de ha. De ke call lo, one, two, three, go. Ring voi lo guys de, pitong chemang ne chini pin lo. Nang lang na start. Call voi lo. Come on, come on, dengan. Deng sana hu. Hello. Hunmili Teronpi lo ma? Mane ne pu bang actress Hunmili Teronpi lo ma pu ya le. Pilo eklem ha ni ha. Pola ani na lang me rati ani ha. Oh. Ning nang dok pik yat he, nangli hane la video album along theklong de, ning nang dok pik yat he. Nangli ke lang mesen le. Sitame nangli ke, neli hane nang dode bo. Kedo he di. Oh. Neli hane nang do sane neli ke nening karong pi, neli ka dan ning sam pi pi ade. Ne nangli ke ekdom la Karbi actress lo mati la video ke acting ajat pana na ekdom lang mepik yat he. Ama lahai lo masi ning nang dok hak ya le tini. Charli lo. Koson lo te na pu ye. Iba. Mane koson lo nang dode bo ne hane. Dode lo. Lake nangtum ke a boyfriend do pu lake. Actress, actor atum ke a boyfriend do, a girlfriend do pu ke ne chini pu lake. Sitame he. Nang ne ong supi lo, Teronpi mati nang. Kalang. Oh, neli pai ta Teronpi mati. Oh, supi le long dok dong de, neke, ne kar jone ne ining sam pik po biala di sita. Sitame na khan chinang biar de bang. Oh no. Sorry, sorry, sorry. Kam ke nanghan nangchingki aphansi nang call lo. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। Ongsopi pusi. Nang ke nasi dolo ante korpi ante nang ke? Oh. Lo anchelo mante non ne? 8 avelang di, oh, 8:35, oh, lalo, apor yo. Pi han lo ne ho, korpi ho? Han tun dunde ma. Actress atum ke lahai han han tunde tele di pinda di. Tunlo, kaita tunlo, kita. Non mai kam to kok pasi di. Oh, lahai, lahai. Par hai check ma chini ta, ni ta odun de. Oh. Ene nangli pine kamatha ateng de pi ahan ani doji nangve nangli hem e? Han he? Oh. Lang ante ta rak ke jok chedum lang ante la ke. Oh, langdun det ni mati. Langdun apor bilang jok. Ongsopi atum ke mane selet le dining palo ini ke. Oh my God. Actress Hunmili Teronpi, neli just prank call si nang call ya. Amat nangli ning oi dari ni ya de. Mane neli YouTube channel do he, neli YouTube channel amen ke ARK Ejang pu he. ARK Ejang. Oh, amat hala penang viewer atum abang mane actress, actor atum aphan nang call pitha mane latum aphan prank call langtung ong pi at he, amat lasi ne bang ta. To ante nang call pipo bor-i lang langpo, amat lasi nang call plum lo ti, nangli han abang e. Mane neli, nangli han e ning ta nang dokpik he. Nangli raje ta mesen mati, amat lasi nangli han si pas nang call po pi at le he. Oh. Lalo. Ning oi-e bodi, ni ha. Chok, chok, thangthe, thangthe. Tani ante la chala de mo nangli ta mane neli channel ning dok londe nang subscribe thani lapen hala viewer Karbi Anglong arat atum aphan nangli kopilo pu ya. Viewers atum aphan kosonsi yang te channel amen? ARK Ejang pu. ARK Ejang pu di. Viewers kadokave atum aphan tame Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta, ARK Ejang YouTube channel aphan subscribe non, share pi non, support non, neli ahin pen ta neli ta support po, lalo. Lalo. Choro lo ni, oh, ongsopi abang choro lo. Thank you so much. Okay, good night. Good night. Gas neke actress neke call ke neke chile no dak lo neke call long chile lapen ini neke dok actress lang lake lake call long der lo neke. No, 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 no. Nanglitum laso video abang ke like, comment lapen share. Ekdom pinelo ba viral lo lapen. Nanglitum ko next video along abang ke komat si ke calling ma nanglitum comment nangpinlo, neli nang call pipo. Neli answer. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum ta mane laso video si langmesen pulote nanglitum subscribe. Lasi nanglitum jongsi neli channel along, ARK Ejang YouTube channel along akimi kevang cheng nangtheklong cheng lapen subscribe bek tha lapen laso video jongsi langmesen pulote nanglitum share nangji po jirpi do-an atum ta lapen pa viral lo. Next ke calling ke nanglitum le comment nangpinlo. Dei, lasi la-an cholo subscribe.